Dapat ikiti nakana nga pasamak apo nga na imaldit iti police blotter. Entay amoyen babayan pa lang report ni Idol Dennis Gabriel Alipio. IFM News. Police report. Idol Dennis, go ahead. Sinasindigan iti PNP Lawag na tutuloy iti panakapugipog dahil waras ti may parik na droga iti sudah iti Lawag karpasa daytoy iti panakatilimanan iti may isang drug suspect iti Lawag City babae iti drug bypass operation iti suspect nga tulong tinawagulog ito walo manibo danis mo iti barangay Aranin iti Lawag City iti natiling babae iti may pagrup niya na panaglako iti droga naalakin tuwanan sa mono nga pakete iti may pagrup nga Cebu nung naglaon iti dumapay nga hindi pas ni Shay ken drug paraphernalia all in all iti naalakin na kuwan iti imbuna nga may pagrup anagatang iti nagpambarang nga bayar kit 0.5 grams nga Cebu karamang pa iti plastic material babaen iti police posture fire dapat itinaalakin ko na nga duwa nga dosage iti lighter duwa nga kartid and kastamiten dito'y pouch color yellow nga dan dito'y dito pa yung naglawal iti drug paraphernalia naalakin ko na iti open pasig shay kinwalo nga pidaso iti pasig shay nga naglawal iti porco Cebu nagdagsan iti 4.4 grams Idol Bernarda. Segundo iti PNP may pila nga high-value individual sinadakama tatang drug suspect sa Gabuna inuwag iti drug bypass operation. Una ti suspect nga aminan na usang iti dati usang iti droga ngayon naglipakan na may sunagat ang laklako iti droga. Yung segundo iti PNP babayan iti Telraporda na may susuputan iti legal operasyon iti nakamatatang ng suspect iti surat iti Lawag iti agdama kita nakabalod iti Lawag City PNP kenon nama iti pinagpila de reklamo iti Spellas napupalang kati panglasing iti Dangerous Drugs Act of 2002 malaksin iti PNP karamang pa iti PDEA no tumulong para iti panapulipong iti magwawas si droga iti buot na lugar sugod pa natapugan iti bulan iti September iti adon iti natiligan babayan iti report iken kasama iti police asset iti PNP ken iti Philippine Drug Enforcement Agency. Ito lang Idol Bernard iti kasunod tayo danong palang report manibot mo iti korpo ti pulisya iti sirad ti Lawag. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen.